Hey, I'm so sorry. Ajava office ngalang zarnaida yang thakta lamra kha tu je. Office wui eina shokna naili urgent order leiluida chi sāthuili hai. Kathao, khiwuivang sāda yangda lei? Na hithā dress sanglaga office vājila? Kathao dress hili? Khikhava mathāmanei, kha nali Tangkhul dress pa bapmei. Oh, ningshinai jo. Kha thangchidava Tangkhul dress sanglaga vāshonpai maningla ya? Chiva khiwuivang? Chikathā rules ngavāla? Chikathā rules va maleimanei. Kha ina hikathā dress ningchāngmeida thāda kasangmanei. Thāda ini ungshung kahai chilila ot sāphara da machuk leila? Khisāda masāmara lei. I love my job. Ungshung einala sāphara va. Thāda khi kankhana leikhala sai? Ina mathālāk eina tolop zāda lei. Laga nana ot kasāwui kankhana khi leikhala? Pheisā kateokha pheira kajiwui vang, thang kachida shimwui eina yarshokki kaji. Pheisā kateokha? Chiva khi kakhalatna chi? Nana hāngda khalei pava, ishāva ishāvāna iwui darkar kasā pheisā mangarānmirarmada i ot sānei da phaningna. Hanzat khipāna hāngki kaji. Chika nawui kaphaningliva ini ungshung kahai thilila hanzat hi ishāvali hāngranu kajika. Ina sāra da hāngda khaleiva maningnei. Extra otwui vangva helper nao akhala phāsanghaipaila pava. Helper khuisangda ot katongkhana sāra lei. A shimli pamshonki kajila maningakha. Thāda thākha nana hāngda khalei pava, iwui otpamnao hi, kateonao hi chihohailaga nawui shim khak kajili 24/7 non-payable eina ili ot sāhaolu kaji sāla. I'm sorry. Chikathā shimkhur chili iva shim pānmirarmara. Arihava ningchāng maningla rao ningchāng shimkhur chiliva. Shimwui otva shanaona sāphungla? Ishiwuiva ishāvana sāserra. Nashiliva kathā claim themnei kha, ishi shimliva ishāvamangna ot masāmanei. Inala iwui shuti atamli sāngchi. Ishāvānala shimli ot sāngachonvai helper akha phāsangmi. Phaptālu, preinao akhawui mirinli mataimeikap kaji, kala sakmeikap kaji, chi awui shim, kala awui shimkhur hinei. Ina iwui shim, kala iwui shimkhur important masāmanei kaji maningnei. Kha iwui career, kala iwui ot ngaraichāda important sāi. Chi, hina maramna wo. Nathum shanaobing otwui vangnei da. Ayar rara shokra, laga marakhaliva namang einala zatra, kali mamei, kali mamei zatli, kali mamei vāli jila matheimara. Iwui career, iwui otpam, iwui independent nei da phaninglaga, nawui sāngai ngai sāhaorala. Nawui kaphaning hiva ithum ngalānaona ningrin chuilāk eina leida khalei hi, shim pānkahaiwui thili nothāserhailaga, shimli ot sālaga, ani awoli sheba sāshonlaga, kala zāthan hāng, shanchon ngasi, ayar mashokla pamlu jila. Kala chi nawui khamashung ningrinla. China khamashung idea kasāla nawui vangva. Kala shim pānkahaiwui thili, ili nawui apreivamang sālaga pamhaolu kaji hi iva mamayāmanei. Ina phaptai, iwui tui shālaga nang ngashilapai. Kha hi khamashungnei. Kala hi okathuiwui niyomnei. Mayarnaona pheisā phei, shanaona shimkhurli yangsanga. Kala niyom ina semkakhui maningmana. Hi okathui zatkhanāna. Niyom hiva mazatnāluimana. Othathokhui niyomna nathumwui hiva. Kala nathum thāda tamkhui kahai mibingna hithāda matuira kaji mashitsangsāmana. Iva iwui preiva sāki kajipaili himang expect sāi. Iwui shimli mathāda yangsanglu, kala iwui shimkhur katongali mathālāk eina sheba sāmilu. Kala pheisā pheirai chiya mamachukta thālu. Himna. Chiyākha nemda khui chila nathum shanaobingli. Nawui vangva ithum shanao hi mirinli darkar masā china. Shimwui ot kasā mang chi maningla. Ishāva ishāvā ithumli thangkhanida hithāda matamsemna. Shanao shim sāmathālaga, mili sheba sālaga pamki kajina da. Laga khimwui expectation sākhala nawui vang? Modern or western dress masanglu. Ot masālu. Ngayā huida mungpaimana. Kala chili langmeikharda na hi, hithādala expect sāda leira. Na hi virgin sungki kajina chi. Yo, thākha na virgin maningla? Okay. Iwui maramliva kachungkha ngathinghaira. Ara nawui maramlila kha hānglu cho. Girlfriend maleiyanglāk haira khala? Leisāya. Girlfriend chi kha phaptāla yang? Mei, phaptāya. Thākha na ali khiwui vang shim pān kaji? Ungshungra da va leisāya. Kha awui ambition chi nawui thākhamei eina chuinaida. Chieina nana ali kaikhai? Kaikhai va maningmana. It was mutual understanding. Da nani leishi kasā atamlila naniwui alungliva otsakva khikhikha shokta leirasa. Na phaptāla ina hāngda khalei hi, khi hāngda khalei khala chi hi? Mei, phaptāya. Akshimang shok maningmana. Tarākha shoka. Because we really love each other. Chithākha shanaova chi kateili shim pānki kaji matik machāluimana yo. Chiva khiwui vangna chi? Khiwui vang khala jiakha na kathā mayarnaowui expectation einava, a hi virgin maningluilaga. Awui virginity va nali shimānhaira. Laga ali maungshungla ili ungshunghaoki kajila. Aliva khi tui hāngra? Aliva ngakhak thihaolu jirala. Da nana hāngngai chi khikhala? Just come straight to the point. Ina hāngkhangai pava, nana ningkachāng shanao chi thākhamei eina, nala chikathā mi ngasāhaifalo. Goodbye. Observer. Yo, thao. Amaishonna ini khaniwui engagement chi cancel sāhaira. Cho, cho, majapluilu, majapluilu. Majapluilu, majapluilu. Kathā khalei, khiwui vang call sāshon jikhala? Kathāda sakzā cancel sākahai? Khiwui vang eina nazarvali mangahānla, ili ngahānda khalei khala chi? Ishāzarva kapila mapila ngayāwui eina chapamshonda lei, naniwui alungli khi leihaokhala? Nazarva, iwui preiva sāki kaji shanaopa chi masakzārangka. Khi masakzārangka khi? Tanghaolo, na mangnāngaimara. Tuipai mamatuilu, direct point li unglu. Point va, i nazarvali masakzārarmara. Pheomihaolu ili. Da nana khina da mi akhawui mirin ringreonaoda khalei khala? She betrayed me. Da nana nali khi betray sāhaoda? She is not a virgin. Khipāna hāngda nali? Ana hānga. Da chili khi betray sākhala? Ava nali ning kathar tui kahānglaga va. Thākha nava virgin la? Yanglu, iva mayarnaona. Laga, shim pānrangka, Mayarnaoli ngasopi kahai shanao chili i mashakzārarmara. Ili tanghaolu, na yangla, na shakzārala hikathā shanao chili. Sorry. Ina hāngkhangai baba, nana ningkachāng shanao chi tākam eina, nala chikathā mi sāhaisālu.